Аллаху акбар, Аллаху акбар. Сыт хуэдэ фӏыгъуэ къыдэхъулӏэми, сыт хуэдэ шынагъуэ дыкъелми, псом япэу ар зи фӏыщӏэр ди Тхьэшхуэу лъагэ лъапӏэра, абы и закъуэныгъэм щыхьэт дытохъуэ. Иужьым къигъэкӏуэжа лӏыкӏуэ лъапӏэми, алейхи сэлату уэсселам, и бегъымбарыгъэр ди фӏэщ мэхъу. Какое бы благо нас ни коснулось, от какой беды мы бы не спаслись, все это по милости Аллаха, свят Он и велик. Свидетельствуем о Его единственности и верим в пророчество последнего из посланников, саллаллаху алейхи вассалям. Муслъымэн жэмыхьэт. Аллаху Тэхьэлам цӏыхум акъыл кърита, куэди зэригъэзэхуэфу, куэдми акъылыр хуэкӏуэфу ищӏа. Община мусульман. Всевышний Аллах дал человеку разум и сделал способным размышлять и постигать многие вещи. Ауэ псори акъыл закъуэкӏэ зэфӏэкӏым, акъыл защӏэкӏи зэфӏэкӏым. Зэфӏэкӏыу щытами, Аллаху Тэхьэлам бегъымбархэр къигъэкӏуэнтэкъым, тхылъхэри къригъэхынтэкъым. Но не все решается разумом. Если было бы так, то Всевышний Аллах не послал бы пророков и не стал бы ниспослать Писание. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, акъыл защӏэкӏэ псори зэфӏэкӏыу щытамэ, акъыл, щӏэныгъэ нэхъ зыбгъэдэлъхэм сыт иӏысри мы дунейм нэхъ къащехъулӏэу, мылъкури, къулыкъури нэхъ къаӏэрыхьэу щытынт. С другой стороны, если бы все было подвластно разуму, то обладающие острым умом и знаниями были бы более успешными, чем другие, им бы доставалось больше власти и больше богатств. Мы дунейм мылъкуу кърахьэкӏыр къыздикӏри, къызыхэкӏри, къызэрагъэсэбэпри иджауэ ищӏэу, ауэ нэху щымэ ишхыну тӏэкӏур къыздрихынур имыщӏэу цӏыху дапщэ мы дунейм тет. Сколько в мире таких людей, которые досконально изучили все тонкости мировой экономики и какие способы есть для приобретения капитала и его умножения, но тем не менее озабоченных тем, что поутру им самим нечем утолить собственный голод. Нэгъуэщӏ лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, я цӏэ дыдэр щыуагъэ хэмыту яхуэмытхыжу, жэм игъэхъун фӏэкӏа нэгъуэщӏкӏи ущыгугъ мыхъуну цӏыху дапщэ мы дунейм тет, мылъкуу ябгъэдэлъыр езыми, я бынми, я быным я быныжми яхурикъуну. А с другой стороны, сколько людей, малограмотных, не способных написать собственное имя без ошибок, казалось бы, годных только в качестве пастухов, но богатств настолько, что их богатств хватит и им самим, и их детям, и их внукам, и правнукам. А псом къикӏращи, мы дунейр ӏэджэ щэхуу зэхэлъщ. Къыдгурыӏуэм нэхърэ къыдгурымыӏуэр нэхъыбэжщ. Абы къикӏращи, зи щӏэныгъэм гъунапкъэ имыӏэ, щэхури нахуэри зыщӏэ, акъылкӏи цӏыху цӏыкӏум къахуэупсэжа Тхьэшхуэм ӏуэхур епхыжын, абы щыгугъын хуейуэ ара? Это означает, что в этом мире не все так однозначно и есть много непостижимого, а непонятного больше, чем понятного. Это означает, что все нужно возвращать к тому и надеяться на того, чье знание безгранично, кто знает явное и тайное, кто даровал людям разум, к нашему великому Господу. Мис ара пщэдджыжьми пщыхьэщхьэми мы дуар жытӏэну бегъымбар лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам дыкъыщӏыхуриджэр, Я хьэйю я къэйюм, бирахьмэтикэ астагъис, аслихь ли шэӏни куллэ, уэ ла тэкилни иля нэфси тӏэрфэтэ гӏейн жыхуиӏэр. Уа, зи псэуныгъэм къыхуэт щымыӏэу дунейр зэтезыӏыгъэ, уи гущӏэгъум сыщогугъ, си ӏуэхухэр псори схузэгъэзахуэ, зы напӏэ дэхьеигъуэ хуэдизкӏи си щхьэм сыкъыхуумыгъанэ, жиӏэ. Именно поэтому благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям, призвал нас читать каждое утро и каждый вечер ниже следующую мольбу. «О живой, о Вседержитель, я надеюсь на милость Твою. Приведи в порядок все мои дела и не доверяй меня самому или моей душе ни на одно мгновение». Зы нэмэз къэмынэу Фатихьэ сурэм хэту Ихдина ссиратӏ аль-мустакъим, гъуэгу захуэм дыхуэузэщӏ. щӏыжытӏэри ар дыдэра, узэщӏыныгъэм сыт щыгъуи дыхуэныкъуэщи ара. В каждой молитве в суре Аль-Фатиха мы по этой причине произносим «اهدنا الصراط المستقيم» «Веди нас прямым путем», ведь мы всегда нуждаемся в руководстве. Зы махуэ закъуэм и кӏуэцӏкӏэ сыт хуэдиз ӏуэху цӏыхур ирихьэлӏэрэ, а ӏуэхур теухуауэ зэрищӏынумрэ къыхихынумрэ имыщӏэу, е ищӏэми нэхъыфӏымрэ нэхъапэмрэ къыхуэмыщӏэу. Дэ апхуэдиз ӏуэхум теухуауэ зы махуэ закъуэм и кӏуэцӏкӏэ Тхьэшхуэм и узэщӏыныгъэм дыхуэныкъуэу ара дэ? Сколько раз в течение суток человек сталкивается с ситуацией, когда не знает, что выбрать и как поступить, или, сделав что-то, не понимает, что лучше и что важнее. Получается, что даже в течение суток мы столько раз осознанно нуждаемся в руководстве Аллаха. Ауэ цӏыхум зызэримыцӏыхужым къыхэкӏкӏэ зыгуэрурэ зыкъыщохъуж, зыгуэрурэ зыкъыщохъужри зегъэунэхъуж. Мис апхуэдэхэра Къурӏэным зыхужиӏэри, Насуллаха фэӏэнсахум анфусахум, жи. Алыхьыр ящыгъупщати, я щхьэр ящигъэгъупщэжащ, жиӏэу. Но из-за того, что человек не знает себя, он многое мнит о себе, зазнается и устремляется к погибели. Вот про таких говорится в Коране, они забыли об Аллахе, и Он заставил их забыть самих себя. Цӏыхухэм нэхъ губзыгъэ дыдэу яхэтыр Аллаху Тэхьэлам зэрыхуэныкъуэр нэхъыбэ дыдэу къызыгурыӏуэра. Самый благоразумный из людей тот, кто лучше других понимает, насколько он нуждается в Аллахе. Мис апхуэдэ щытыкӏэ хэтыкӏам цӏыхур нэсыфын папщӏэ щӏэныгъэ, щӏэныгъэ къызэрыгуэкӏ мыхъуу щӏэныгъэшхуэ бгъэдэлъын хуей. Цӏыхум и щӏэныгъэр нэхъыбэхукӏэ ар сыт хуэдэ щӏэныгъэуи щрырет. И къарур зэрымащӏэр, езыри зэрыгуащӏэмащӏэр нэхъ къыгурыӏуэжу мэхъу. Чтобы достичь таких высоких степеней, человек должен обладать огром, огромными знаниями. Чем больше знает человек, какая бы эта область знаний ни была, тем больше он понимает, насколько он слаб и бессилен. يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك Уэ гухэр зэпэзыгъазэ, си гур уи диным быдэу тегъэт жызыӏэ дугьэри зыхуэкӏуэжыр а нобэ къетхьэжьа гупсысэра. О изменяющий состояние сердец, утверди мое сердце в исламе. Эта мольба также относится к нашей теме. Ищӏэт фӏы дыдэу Бегъымбар лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, и гур Алыхьым зэрыӏэщӏэлъыр, игу пэтрэ абы зэрыхуимытыжыр, бегъымбар пэтрэ абы иригузавэу щытамэ, дэ дынэхъапэжт. Посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, понимал, что его сердце в руках Аллаха, и что он не властен даже над своим сердцем. Если об этом переживал сам посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, то кто мы такие? Бегъымбар пэтрэ, алейхи сэлату уэсселам, Аллаху Тэхьэлам мыпхуэдэу къыжриӏауэ Къурӏэным ит, Уэлэула ан сэббэтнака лакъад кидтэ тэркэну илейхим шейӏэн къэлила, жи. Дэ уэ узэтедмыӏыгъатэмэ, жи, абыхэм я дежкӏэ уебэным тӏэкӏущ иӏэжар, жи. Несмотря на то, что он пророк, صلى الله عليه وسلم, все же Аллах обращается к своему посланнику, صلى الله عليه وسلم, со словами: «Если бы мы не удержали тебя, оставалось немного, чтобы ты склонился на их сторону». Зи гугъу ищӏыр диным и бийхэр бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, ӏэджэ лъэныкъуэкӏи къызэрелэжьу щытахэра. Махуэ къэс зыгуэр къыхуагъэлъагъуэт, зыгуэр къыхалъхьэт езыхэм я телъхьэ бегъымбарыр, алейхи сэлату уэсселамыр ящӏыну, дин къихьам зыгуэр храгъэлъхьэну, зыгуэр храгъэхыну. Ауэ Алыхь иным зэтриӏыгъа лӏыкӏуэ лъапӏэр, алейхи сэлату уэсселам. Речь идет о том, что враги религии пытались всячески воздействовать на посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم, каждый день что-то предлагая, чтобы склонить пророка, عليه الصلاة والسلام, на свою сторону, дабы привнести в ислам что-то свое. Но Всевышний Аллах, как известно, удержал посланника Аллаха, صلى الله عليه وسلم. Алыхьу зи гущӏэгъур иным зыхудогъазэ, дифӏ зыхэлъым сыт щыгъуи дыхуиузэщӏыну, ди щхьэ дыкъыхуимыгъэнэжыну, фӏыкӏэ фӏэкӏа нэгъуэщӏкӏэ зыдмыхъуэжауэ и пащхьэ дришэжыну. Аминь. Обращаемся к милосерднейшему Аллаху неизменно направлять нас к благу. не предоставлять нас самим себе, и чтобы мы предстали перед Ним, изменившись лишь в хорошую сторону. Аминь. Аминь.